بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حياكم الله معزز سامعين الكرام. Ónorar sámne uggwá moudu loi házir óiyi, moudu óilde salatul janaza. Janazar namaz kibábe foribó? Te ek nombor or mazé maiyet zodi se morotfua óiye de óile, zibáye imamoti goríbo híba morotfuar matá or borabor uzu gorí tíaibó. Maiyet zodi se maiyafua óiye de óile, ettór mazé íbar mazkánor borabor gorí tíaibó. Toi íba hádis ziyán hoilam hotá yián Abu Dawudor mazé aiccé, Ibne Majar mazé aiccé, Tirmizir mazé aiccé. Ar Imam Tirmiziye hádis íbare hasan buli hoiyé. Te añí hádis zikir no gorí de, lamba ói zaibo buli. Erfor añí dui nombor mazé zaiyóre tokbir howa hoibo. Tokbir óilde sairgwá hoibo, baki sairgwáttun baró bec hoón nano ki asé? Honikka hoódde óile jaiz asé. Hono somoi dóro honikka fañsswá hoi félaiye, sówá hoi félaiye, nouwá hoiye de foijjonto tokbir en asé. Masalan, añí ónorar sámne uggwá hádis pec gorí. Abdurrahman ibne Abi Laila, híbattu aiccé de, íba hoódde, كان زيد بن أرقم يكبر على جنائزنا أربعا. Hoódde Zaid ibne Arkome, to íba mufti sáb manúic. Íba yó hoódde añáráre janazar nomaz foraile sair tokbir foraito. وإنه كبر على جنازة خمسا. Ar dinna hoódde ar uggwá janazar mazé fañsswá tokbir hoi félaiye. فسألته, añí sual goijjí de, aijja fañsswá kiyá hoilam hoi. فقال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يكبرها. Hoódde Rosul sallam eilla goittó de. زاد في رواية فلا أتركها أبدا. Añí hoódde honótte no cúriyum. رواه مسلم وأبو داود والترمذي. Hádis íba ín beggúnor mazé aiccé, hoiyé de ín hotá. Muslim Córifot aiccé, Abu Dawudot aiccé, Tirmizit aiccé. Héntoile e hádisottu honó somoi sair tokbir hoiyé de asé, honó somoi fañs tokbir hoiyé de asé. Toi ar uggwá rewayetor mazé aiccé, íbar mazé, عن عبد الخير قال كان علي رضي الله عنه يكبر على أهل بدر ستا. Bodor mazé cóhid ói giyé manúic ínoré janaza foraiyé de hoódde só tokbiror sáñte foraiyé. وعلى أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم خمسا. Nobi sallallahu alaihi wasallamor honó sáhaba óile hoódde fañs tokbir foraito. وعلى سائر الناس أربعا. Oinno aam manúicoré sair tokbir foraito. Toi íba óilde rewayat Darakutnir mazé aiccé, Baihakir mazé aiccé, Imam Albani sábe asé de hádis íbare sóiyi buli hoiyé. Te ala kulli hal, te ala kulli hal en mutanawwi aiccé. Kintu galeb hoiyé de aam manúicoré foraile sair tokbiror sáñte foraito. Toi yián Rosul sallallahu alaihi wasallamor amol. Etebare añára galeb yián loiyóre ehón sair tokbiror sáñte forai. Herfore zaiyóre ehón tokbire ula hoibo. Tokbire taharima ziba asé íba. Te híba hoónor fore, auzubillah foribo, bismillah foribo, erfore sura Fatiha foribo. Kessú hoódde sona foribo, ar kessú hoódde no foribo. Kiyá hádisor mazé sona forar ullek no aiyé. Dolil óilde, حديث طلحة بن عبد الله بن عوف قال: صليت خلف ابن عباس رضي الله عنهما على جنازة فقرأ بفاتحة الكتاب وقال: لتعلموا أنها من السنة. رواه البخاري وأبو داود والترمذي وصححه. Te e rewayetor mazé aiccé de tokbire taharima ziba asé íba bañdíyore foila tokbir. Hoódde añí Talha ibne Abdillah hoódde, añí hoódde Abdullah ibne Abbasor fisé janazar nomaz foijjí. Héçe hoódde íba sura Fatiha foijjé dhoóñr gorí. Aró ki hoiyé hoódde, añí dhoóñr gorí foijjí de sura Fatiha, tuáñra zanibólla yián sunnot de yián. Toi honó ekkán amoloré sáhaba kerame minas sunna hoódde óile íba hádise morfur hókumor mazé, hádise morfu hókmi hoó íbare. Hé etebare íba hádise morfu, toi íba sóhi hádis. Toi Rosul sallallahu alaihi wasallame foitto de híyan sabit óiye mani. Sáhaba kerame foijje. En tóile iyán mazé hádis ibár mazé sána foijjé de yián sabet no óiyo. Hé hotálla auzubillah, bismillah fori fori felibo. Ar kessú ye sura Fatiha foredde nomásor dóri de sána asé, ullek no tákileyó, en hoiyóre foitto hoiyé de asé. Ala kulli hal. Toi húlasa hotá óiye de yiántu, men hotá óiye de, foila tokbir bañdí mottor auzubillah, bismillah fori, sura Fatiha foribo. Ar uggwá rewayat mazé aiccé, óde Talha ibn Abdillah ttin, ibá Nasai mazé ainné rewayat. Híyar mazé hoódde, صليت خلف ابن عباس على جنازة فقرأ بفاتحة الكتاب وسورة وجهر حتى أسمعنا. Hoódde Abdullah ibn Abbase janazar mazé sura Fatiha yó foijjé, ar uggwá sura milaiyé. Hoódde dhoóñr gorí foijjé. Hoódde añára fúni fán. فلما فرغ, zettót mazé fárek óiye nomazottú, أخذت بيده, aññí hoódde ibár át dóillam. فسألته, sual goillám, ibá tuñí ebáfe kiyáne foraila? فقال سنة وحق. Aññí ziyán goijjí yián hók ham goijjí, yián nobir sunnot mozin amol goijjí. Te etebare hádise morfu inottún ar Albani sábe hádis ibáre sóiyi gorá di. Yián sabet óiye de, ek nombor mazé tokbire taharima bañdíbo. Bañdíyore auzubillah, bismillah fori, híyar fore zai sura Fatiha foribo, ar uggwá sura milai faribo. Te héen óile yá tokbire, foila tokbiror fore ki amol, híyan sabet óiye hádisot. Eddúr sabet óiye de sura Fatiha foribo, ar uggwá sura foribo. Toi zetará niki fora fori diyan no zane, héilla mojlisot faile dhoóñr gorí foribo, ar noóile zane dóile otoba zanai diye dóile aste aste foribo. Aste aste foronnan sunnot, ar uggwá rewayotor mazé aiccé. Toi Abdullah bin Abbas dhoóñr gorí foijjé de maincóre zanai dibolla. Hér fore ehón ditiyo mosala óiye de, sura Fatiha fora ki sunnot? Ehón de foijjé de yián sabet óiye, ki sunnot hísabe foijjé de, naki foroz hísabe foijjé de? Yián mazé duwá koul. Uggwá koul óilde sunnot hísabe foijjé, zeén niki be sunnot en hoiyé. Ar uggwá koul óilde no, foijjé de híyan foroz hísabe foijjé de. Dolil, hóde salatul janazare salat hoó. Te salat hoó dóile, لا صلاة لمن لم يقرأ بفاتحة الكتاب. Sura Fatiha sára honó nomaz nái, foroz. Te etebare janazar nomazor mazé yó hóde ki? Sura Fatiha fora foroz. Te foroz ór dóile sura Fatiha sára foroz dóile no óibo mani. Te hér fore de ar uggwá tin nombor koul asé, ibá óiye de, hóde sura Fatiha fora dorhar nái, foroz no, sunnot no, baki honikka foijjé dóile sona hísabe, dua hísabe hóde jaiz asé. Toi ibá hontará hoiyé, en hoi dóri dito saile asóle e Hanefi óle hoiyé. Ze tará nizore nize Hanefi dabi gore, tarár koul ibá asóle. Te yiánor juab óibo de, hé, ze tará niki hakiyotor moidde fora no foribo en hoiyé, dua hísabe foille faribo en hoiyé, foronnan sunnot no, ebong wajib no en hoiyé, foroz no. Hé tarár dolil óiye de, kissú sahaba kerame hóde nomaz forai de eçe, hóde maiyator sura Fatiha no fore, zeilla niki hóde Ibne Umar eilla goijjé. Te yiánor juab óibo de, sahaba kerame amol ziyán gore yiánore, yián zodi se rofa no gore dóile, yián sunnot en no hoó, otoba yián Rosul sallam goijjé en no hoó, rofa no gore dóile, ettór mazé yiánore hé tarár ijtihadator bútore dóra za. Te ijtihad hoó de híba hádise morfur mukabalar mazé dolil no bone. Zibá niki Abdullah ibn Abbase لتعلموا أنها سنة hoiyé, ibá óilde hádise morfu. Te hádise morfu, héndilla zibá niki لا صلاة لمن لم يقرأ بفاتحة الكتاب, iín hádise morfu ól. Te iínor mukabalar mazé etará ziyán dolil pec goijjé híyan sóhi no. Te hádis iín haçite ar hodún hádis di haça foribo, sahaba keramor amol di haça no zaibo. Ze amol niki hádise morfu diyan sabet no, bolki iín rewaya moukufa hoó de iínore. Héndilla moukuf rewayot loi hádise morfu honodino haça no za. Te héen óile zetará Janazar mazé sura Fatiha fora no fore hoór, etara golot hoór. Etara yián golot. Toi zetara niki Hanafi dabi gorí óre sura Fatiha fora no fore janazar mazé hoó, yián óilde golot ekkán rai furan, yián óre táigiyoi. Toi óite fare sahaba keram zine éilla goijjé, etarar hañsé dolil no foóñse. Kiyá zomanar mazé, ze mojlisot boicce te faiyé, zai haddam fúinne te faiyé endilla. Héçe honó kitab leikká hukumotor mazé góre góre no accíl. Toi hétolla etara ek amol ókkolottu ruju goittó de asé, hádis faile mottor. Toi yiáno hádise morfu zate mukabalar mazé aiccé, sura Fatiha no foitto hoiyé de Hanafi ókkole yián. Fora sunnot no, wajib no, foroz no hoiyé de yián óilde golot ekkán rai. Bolke yián rewaya mokuf ore etemad gorí ore etara goijjé de. Otoso hiyar bil mukabela eçé to hádise morfu asé. Hénte hádise morfu ar samme mokuf rewayetor ore amol gora no za. Te hétolla zetara niki sura Fatiha sára nomaz forer, etara golot gorer. Sura Fatiha diyo fora foribo janazar nomaz. Hér fore zaiyóre dui nombor, ziba ki asé, tokbir asé, ibar mazé zaiyóre, durude Ibrahimi foribo. Er fore tin nombor tokbiror fore zaiyóre dua foribo, zin niki maincé zane. Héçe uggwá dua ziba am añárar ikká zani boilde, اللهم اغفر لي، اللهم اغفر لحينا وميتنا ziba ila akhir asé iba. Aró oinno cúndor cúndor lamba lamba dua asé. اللهم اغفر له وارحمه وعافه واعف عنه وأكرم نزله ila akhir. E dua ín foribo. Zattu ziba aiyé iba foribo. Ar beggún aile beggún foribo. Aró bála. Er fore cúñço fuain óiye dé óile, e tokbir iba hoónar fore, اللهم اجعله لنا سلفا وفرطا وذخرا وأجرا, iba foribo. Iba Buhárir mazé aiccé rewayat. Er fore zaiyóre, sair nombor tokbiror fore, e dua foribo. اللهم لا تحرمنا أجره ولا تفتنا بعده. E dua foribo. Dua iba, Imam Nawawi rahimahullah ye ibar kitab Riyadus Salihin mazé ainné. Te er fore zaiyóre ki goribo? Salam firai felibo. To e kessú rewayetor mazé ek salam aiccé, ar kessú rewayetor mazé dui salam aiccé. To eçé to dui salam sáñte maincé gore, osubida nai. Ebabe janazar nomaz céc goribo. To acá gorir, wazahat óiye buli. والله تعالى أعلم.